Dai, ganang. Kunin jo kalimte, ladyo narba mo dai. Arang paita po ng layo man kaadyo din yung uwian. Numdumi lamang ko dai. Tiguang narba ko dai. Ato sa Australia. Ato mo sa Australia, o lagi na. Australia doon na sa Borneo dipit. Kanang dipit kuan pikas. Namdumi ko ninyo kanunay dai iyampo ko. Natagaan ko taas ng kinabuhi pa dai. Iyampo ko sa Ginoo. Tagay kong mga grasya. Naigrasya mo abot ninyo, hinumduman ko ninyo. Murato day, salamat. I love you. I love you, day. I love you sa mga bata. Sarah, Undoy. Itong kamay, no? Di ba tulo sila? Duhara. Duhara si Undoy. Ay, Ginoo ko. Kumusta? Cyrus. Kumusta, Cyrus? Doy, kumusta ka? Hinaot kong nakanunain mo yung mayong panglawas taas ng kinabuyuban sa itong Ginoo. Mura? Sige. Bye-bye na. Bye-bye, Day. Pagayo-ayo mo. Happy trip ninyo sa umaabot nga December ato sa Australia. Manghinaot ko nga maayo inyong panglawas o malipayon nga pamilya kanunay. Maora, I love you. Bye-bye. Hi, hello Sister Malo. Congratulations sa imuhang bagong na-achieve na makaadto na mo sa Australia. At last na kamit mo na ang imuhang pangandoy alang-alang sa imuhang mga kiddos. Yan. I wish all the best sa inyong new journey dito sa Australia. Kauban sa imong partner ni Cyrus at sa imong mga anak, Saira at Simon. Manghinaot lang ko na malipayon ka mo adto nga abundance of blessings, peaceful family niya o magkinanglan ka og kanang kaistorya. Niara ko diri ay mohang big sister. Willing ko minaw nimo, always support nimo. Nya kanunay ako magampo sa inyong journey dito, bagong journey dito sa Australia. Sorry, Malaysia naman. Huwag di na akong storya pagdaghan kay basig mo hila ko. Mora to. Bye-bye. And good luck, sister. And Cyrus and mga kiddos. Bye. Hi, magandang gabi. Pasensya na lo kana. Di ako sa Davao. Pura sa sige kay to man nabilin sa ato kanang in behalf na laman ni Igay. Good luck sa inyo ang bagong Pinoyanan sa good luck sa bagong ninyong palibot. Bagong palibot. Lang ko kay bagong sa istorya basta good luck amping mo sa inyong biyahe, amping mo kanunay o ninaot nga ang sa inyong bagong tahanan kumbaga more happiness, peaceful and more blessing sa kanunay. We love you always and we
we miss you. Ilo ko na blanco ko paniha. Sorry. Na blanco ko, sorry. Basta lo happy mayong pagbiyahe ninyo lo, Cyrus, Simon and Syra. Bye. Miss you. Hello mga kapatid ko dyan sa Dubai, kumusta kayo lahat? Kay Marilo, sa buong pamilya, nabalitaan ko kasi na pupunta kayo ng ibang bansa pa ulit. Ang panalangin ko, sana magtagumpay kayo. Sana lalo pang pagpapalain ang buong pamilya. At ang payo ko lang bilang panganay, laging mag-ampo. Kung ano man, kasaganaan man, kahirapan man, ang nakasulat sa Biblia, laging manalangin. So mag-ampo lagi. Lapit lagi tayo sa Diyos kung ano man ang natamo natin. Alang-alang din po sa kabutihan ng buong pamilya. Ulit, good luck sa inyo. Sana magtagumpay kayo. Yan lang po. Hi, Brad Cyrus and Sister Marilo, mga kiddos, congratulations di ay sa inyong bagong journey. We pray always giyahan mo, lamdagan ta sa Ginoo successful lang atong pagpaningkamot. Daghan ding salamat sa all your support sa atong ginikanan, atong dako nga pamilya. Di na to kalimtan di ayo sama kanunay magampo para makabot nato ang kalipay full of blessings. And I love you. We love you. God bless. Thank you. Good luck. Ay, tita, amping sa biyahe o unta maka sana happy mo kanunay o God bless you nya sila Syra og Simon good. I love you. Love you. Bye na. Amping tita. Ja, asa ba? Taraw skila sila Syra. Ja, asa ba? Nawaray. I love you na. I love you tita, bye. Hi tita. Saman, Ako kibaw? sige sa kunsa. Inang maayo. Mayo. Istorya ko dyan. Happy trip ina. Happy trip. Ari tanaw. Happy trip. Sige na, I love you. Love you. Hi Simon, hi Syra, hi Auntie Malo, hi Papa Sai. Wishing you all good luck and all the best on your new journey. May God protect you and may your angels watch over you. We love you. We love you all. Go. Good luck, Cyrus and Malo. God bless. God bless. Good luck, Cyrus and Malo. God bless. God bless. From your Ninong. Okay. Idol, kailan lang nag-chat pa tayo. And indeed, God is good all the time, right? It is another evidence that talagang God is really, really good. The faithful one.
congrats. I've heard that you'll be relocating to Australia. Maybe anak na gyud may makaanha sa Australia kay init ba kayo sa Dubai. So maybe sa Australia na talaga kami makarating. Makabisit sa inyo with you, Malu, and the two beautiful kids. Good luck, good luck. Your ninang, Ate Gemma, is always here for you. Alam mo yan. And love you. Thank you for being so kind and continue being so kind and generous, Day Malu. Thank you for everything. Thank you for loving us. And ako, wala ko ma-contribute sa inyo kundi may everyday prayers, love, and faith, and ay taga-ampo ninyo dali. Bukod pa sa atong mga loved ones to us sa langit. We love you, God bless, and good luck. Kodali. From your ninong and ninang from Laguna family, good luck and God bless. Hi, Cyrus and family. Unang-una, Merry Christmas and Happy New Year sa inyong pamilya. At kaya ako nag-video dahil nalaman ko kayo daw papunta na sa Australia. Good luck sa panibago niyong journey at sana doon makarating na ako sa lugar na yon kung may mag-invite sa akin. God bless you in your new journey at good luck. We love you. Maayong gabiin yung tanan, Cyrus and Malo. Best of luck on your new adventure. Wishing you all the best. Smooth and successful journey. Thank you very much in your kindness. God bless and good luck. Bye-bye. Hi! Good evening, Uncle. Doy, Cyrus. Ray Malo. Inday Syra o Undoy. On the occasion of your despedida to Australia. We're seeking for greener pasture. Naot paanta nga you'll find the best place in this earth. O inaot pa malipayon mo, o ubanan mo sa Ginoo sa kanunay sa inyong pangita o lain usab nga tingusbawan dito sa Australia. Salamat mi sa Ginoo nga gitagaan mo og another opportunity nga makaadtoan ang dapita. Hinaot pa nga kanang maayo ang inyong kanang transition, pag-adjust dito sa lain pong culture o naot malipayon mo dito. Sige, ikaw yes. Amping kanunay, Amping mo Uncle, kanunay, Auntie. appeal mo kanunay sa among pag-ampo, among prayers every day. Nga unta, kanunay mo nga ubanan sa Ginoo sa matag plano o sa matag mga buluhaton dito sa Australia. Bye-bye! Amping po mga bata, inaapo unta nga ang mga bata po maka-adjust po dito o dali sa Australia. Sige. Take Amping! care. O happy trip po sa Boy, dali boy! Dali na! Ina. Cyrus. Are. Cyrus. Sige. Hello, Ina. Hello. Cyrus. Cyrus. Malo. Inday Malo. Inday Malo. Maayong paglarga Anta. sa Australia. Australia. Si katawa. Sige. Dalita. Sige, Amping. Amping. Amping kapunay. Sige. Si katawa. Hi
Kuya Cyrus. How are you? Good luck to your new adventure. Wishing you all the best. You, Malu, Syra, and Simon, to your new home. You guys take care. Advance Merry Christmas. Love you guys. Cyrus and Malu, this is it, Pagidon. You will start a new beginning in your life with your kiddos, and the best opportunity that God gives you. So all we can say is good luck and make the best of everything with your kiddos. Continue to be the best as you can, and don't forget us. And thank you so much for your kindness, for your generosity that you always extend to us, especially to your Uncle Will. Salamat sa tanan. Malu, salamat for being a good wife to Cyrus and a good mother to your kiddos. And we hope we'll see you soon in God's time, and may the Lord bless you more with your endeavors and give more blessings and good health to everyone. Bye-bye and good luck to your new journey in life. Kung journey, Doy. Uy, God bless tayo. God bless. Sige. Alain, God bless yun. Padablis. Promise, kinados. Sige na, oy. Okay, 1, 2, 3, go. Magsabot sa tagong. Oy! Ano lagay ka to? Ayo-ayo sa inyo. Promise, kinados. Ayo-ayo. Bagong journey. Unya. Kuya Sai and family. Oh, nga na. Oh, sige. Ayo-ayo sa inyong bagong journey. Tawa, magkasipit-sipit din ron. Inyo kasi. Sige, sige. Ipahilo na sa. Lain to tagsuke. Saragot. Game. Bahala kung musulti po kag. 1, 2, 3, go. Ayo-ayo. From siya sa una. Sige. Tanan, God, tanan, dungan. Sige. Magkurus tanan, pag kinados. Sige, 1, 2, ready, go. Promise, kinados. Ayo-ayo sa inyong bagong journey, guys. God bless you. Sabi na yung bibo. Sama na, oy. Good luck, good luck. Kasano mo na to kaya pilihan na na. Sige, sige. Sige. Otro lang. 1, 2, 3, go. Ayo-ayo sa inyong bagong journey. Family. Promise, kinados. Busors, ingon na siya, amping lang daw permi. Ayo-ayo sa biyahe. Duads o gadi. Hello po, Kuya Sai and Ate Malu. Mag-iingat po kayo doon. Good luck sa new journey nyo. Hello Kuya Sai, Ate Malu. Ingat kayo papuntang Australia. God bless sa inyo and to your family. Bye-bye. Thank you. Thank you sa lahat. Bye-bye. Hi, Zamora family. To Ate Lourdes, Kuya Cyrus, Ate Syra, and Ondoy, Simon. Thank you kaayo sa tanan. Not only you are mamas and employers, but you have also become part of our hearts because for how many years Mama was with you, karon nga mag-take a part na mo as you will be going to Australia. Thank you, Zamora family, for having Mama in your life, for taking good care of her, and for being good to us as well. This is not a goodbye message because we will see you all again soon in God's perfect time. Take care there in your new home, and may God bless you more and more, and advance Merry Christmas. Love, Ate Jenny. Para sa akong mga amo ug ni Ate Syra ug Undoy Simon, sa more than 11 years nato nga panag-uban,
Thank you so much for everything. Especially sa inyong pagtratar na ho isip kabahin sa pamilya, and not only for me, but for my whole family. Ako kanunay magaampo nga unta successful ang inyong new journey, amping mo kanunay dito. And to my beloved Ate Saira and Undoy Simon, distance me, separate us, but you will always be close to my heart. Don't forget that Tita Cha is always love you so much. Enjoy, and once again, take care. Wow, Malu, good luck sa inyong new journey. I'm praying for your safe travels. Kung hinaot na maayo ang inyong pag-abot dito sa inyong atuan. We will miss you. Niya, wala na may suruyan sa Dubai. Good luck. I love you all. We will miss you. To Cyrus, Malo, and family, bisag wa ko kanag Dubai. So giabot na lang sa inyong pag hawa diha. But anyway, good luck sa inyong new journey. Good luck sa bagong nasod nga inyong anhaan. May God continues to bless your family, good health, good work, and good place o safe nga lugar para sa inyong pamilya. Regards to all. Bye-bye. Hi, hello Boss Cyrus. Congratulations and good luck sa new journey mo. Yan, good new journey ng ng family mo. Yan. Mag-ingat kayo palagi. God bless, keep safe always. And salamat sa mga times na pagpapatuloy sa amin dyan, pag pumapasyal sa amin. Thank you so much. And siguro magkikita pa rin tayo sa pag-uwi mo or sa Pinas yan. Thank you. Maraming salamat and congratulations. Good luck. Oh, mami. Congrats si boss. Bye-bye na. Bye-bye. Bye, boss. Salamat. Good morning, everyone. So, greetings from Nazareth, Israel. This one is the Basilica of Annunciation. It's one of the holiest places for Christianity. So, message to my boss, Cyrus and Maria Lourdes. I know this journey isn't that easy. I know I witnessed the struggles, the roadblocks along the way, but you keep your faith. You didn't give up. It's not that easy to take more English tests na need na good i-push para ma-realize. But moving forward, I pray that God goes before you and prepare the way, open new doors, surrounding you with good people, and filling your path with success and peace. That's very important. So, just remember that I'm always here for you and keep in touch all the time. I will see you in the next few days and let's celebrate together for the New Year's Eve in Sydney, Australia. Bye and enjoy your farewell party. Hello, Team Zamora, kay Boss Cyrus, Madam Malu, Ate Zaira, o kay Simon. I pray nga safe travel sa inyong journey o more blessings, tapos better opportunities and brighter future para sa mga kids. I hope nga mag-banding gihapon ta online. Sige, amping mo always. So God bless sa inyong family. We miss you. We love you. Go. Bye. I miss you. Yay! Bye. Hi Samara family. Good luck on your new adventure in Australia. And as the Bible says in Isaiah 60:22, when the time is right, I, the Lord, will make it happen. Your effort pays off already. And we are happy and looking forward to our next adventure in different country.
Good luck and God bless. God bless. Hi, Tito Cyrus. Hi, Tita Malu. Hi, Simon Sarah. Hi, Simon Sarah. Congratulations. You're going to a new country. I hope we can call each other again. I hope we can meet each other again soon around the globe. We miss you. Bye. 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 Hi, Mads! Hi, paring Sai! Musta kayo dyan? Hi pare sa mga Mads, mga kiddos, kumusta? Finally, matutuloy na. Nag-grant na ni Lord ang ating prayers, Mads! Congrats! Good luck sa inyo sa bago niyong journey. Good luck, all the best. I pray, Mads, na masettle kayo ng maaga sa Australia. And yung mga kids, sana maging maayos sila doon, studies nila. And sana maging okay yung biyahe nyo papunta doon at may sumapo sa inyo mga bagong friends na mababait din at kasing giliw ng Wagi Camp, Tiwagi Camp. I miss you all. And sana magkausap-usap pa online camping. Online camping set na lang. Malayo na tayong lahat. Hiwalay na. Pasensya na hindi kami nakaka-communicate sa inyo madalas. Pero sana soon. Sana kasi may available na video call dun. Meron naman. Wala? Meron. Ano na ngayon? Ay, sa touch Dubai. na ngayon. Sa Dubai. Meron din. Meron din. Oo. Medyo busy lang. Oo, Kayod-kayod. Palagi. Oo. Kaya sana maging okay kayo doon and makatagpo kayo ng maraming friends. Maging happy kayo and huwag kayo makakalimot di tulad namin. Hindi naman, busy lang. Busy lang pala. Kakakayod. Kakaalas, Kayod. kakakayod. Pero Puro trabaho lang. good luck, all the best, and sana may online camping. Charot. Online camping at siyang magdamagan na inuman. Uy, ba? Online Kakamis? inuman, oo. Videoke. Videoke, siyempre. Pag tulog na kayo kami na ni Paris sa yung concert. Kailan naman yun? Ha? Soon, hindi natin alam kailan. Basta, all the best, and advance Merry Christmas and Happy New Year. Big blessing to. Wow! Finally. Congrats ulit. Ingat kayo palagi. Bye-bye. Ingat. Kayo ng next. Sino man matitira dyan, sila na ang next. Okay? Keep praying. Love you all. I miss you. We miss you. Hi, Simon. Hi, Sarah. Best of luck in your new adventure. We'll miss you. Bye. Tito Cyrus, Tita Malu, Ate Cyrus, Simon. Good luck in your journey. I'll miss you. I'll see you in Australia. Hi, Bosai, Malu, and kids. Congratulations and looking forward to your new journey. I'm so happy to know na mubalhin na mo dito. Sana mamudbud ko naman kayo ng gracias. Merry Christmas and Happy New Year. Ingat kayo lagi. Miss you guys. Naku, Kuya Cyrus, alis ka na pala. Safe travel. Ingat kayo lagi. Pasensya na. Kagigising ko lang. Ginising talaga ako ni Dayan. Mag-ingat kayo lagi and God bless. Sana maging masaya kayo doon. Thank you so much. Hi, Cyrus, Malu, and kids! Good luck sa journey ninyo. A new face and a new place. Enjoy sa life. God bless. Hello, Mads! Sayang wala ko dira sa imong send-off party. I do wish na nadyo ko dira karon. You've been my friend since 2008. We have a long and memorable memories together. I do wish you all the best. Good luck sa inyong ni Sai and family pa sa pag-migrate ninyo.
keep in touch. I do hope to see you again. I don't know where, but I would love seeing you again. Let's keep in touch and all the best, Mads. Love you, Mads. Hello everyone! Hi Mads, Malu, and paring Cyrus. Bon voyage to Aussie! And to the kids also, wish you luck there and hopefully magkita-kita na punta dito pohon.